достар, бүгін бізде влог, және де осы влогты соңына дейін қарап, бізге лайк басып тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ал бүгінгі видеомызды бастаймыз. Кеттік. Мен қазір осылай отырмын. Осындай өзім жаймаларым жайып тұрсам, сүртіп жатқан едім бағана. Пульчикамды киіп алып, сіздерге бағанағы алған кітабымды көрсетіп кетейін. Мен бағана осындай кітап алдым кітапханадан. Осындай Марк Твен деген америкалық шығарған. Осындай өте күштім деп ойлаймын, енді оқып көремін, сосын сіздерге айтатын боламын. Советую, не советую деп. Бұның беті бізде 285. Енді оқып көретін боламын. Сізге лайк басып кетіңіздер, достар. Мен қазір әлі отырмын, енді қазір біраз уақыттан кейін сабағымды бастайтын боламын. Ал видеомызды жалғастырамыз, кеттік. Достар, мен қазір сіздерге мәлімет беретін боламын. Мен бағана сіздерге арнап видео түсіріп жатқан едім. Ол видео влог болатын. Бүгінгі күннің влогы. Бүгін мен биге бардым әртүрлі. Короче, бүгінгі влог түсірген едім. Ол өте қызықты болып шыққан еді. Бірақ ол видео памятінің кесірінен толып кетті. Және де ол көшіріліп кеткен екен, сондықтан мен оны шығара алмай қалдым. Енді бірақ мен қазір осы видеоны көріп тұрсыздар ғой, осыдан кейін мен қазір биде жүрген кезімді көрсетін боламын. Ал содан кейін уже сабағымды көрсетін боламын. Кеттік. Сонымен сабаққа шықтым, сізге кетіреді мен түсіре алмадым. Кешігіп бара жатырмын, сізді кеттік. Қазір бізде говорение айтамын мен. Өзіңді оқыватсың ба? Қазір тапсырғаным жақсы ба? Бұл бәрін жазып болып шығады. Біз бізде үлкен қоңырау. Сексеге жеті қар ұтып қасам ба? Құрыше осылай сабақтан айтып баратым мұны. Достар, бәріне сәлем, бүгін 15 Айам. Қазір бізді сім сағаты болып жатыр. Вот так. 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 Вот
Yoksa gelme oynağa yer. İyi ol. Ne yapıyordun animeler be? No, kod koyu vakti. Sen narın ne sak söylemiyor. İman etsin de bir şey gibi bir şey sinir. Halk sinir mi mağaza etmiyor bugün de. Үйге қарап биден аса күрткімді алып шығып кетіп баратырмын. Қазір үйге барып болғаннан кейін магазинге барып жекер мен заны алып кету керек. Слай, короче, достар, қазір сіздерге мінез етем. Достар, бүгінгі менің влогым аяқталды. Егер сіздерге осы видео влог ұнаса, маған лайк бастырып келіп кетіңіздер. Короче, менің шашымымды бермеңіздер, менің шашым қызыл көтшіт болып тұр, себебі далада жел болып тұр. Короче, всем пока.